Hola Crafters, hoy les traigo un nuevo video y este video es otro slime, pero vamos a ver si me sale. Este se trata, espérenme un ratito que se me olvidó sacar esto. Ok, los ingredientes son el primero y principal, algo para remover y un bol. Yo estoy utilizando un bol, tiene que estar sin agua, que ya recién lo coloqué. Un vaso con agua, no importa si es de plástico, pero igual después el vaso lo vamos a mover con el otro ingrediente, ¿ya? Colorantes alimenticios, esto es opcional. Opcional significa que si tú quieres le echas colorante, si no, no, pero yo le voy a echar para que ustedes miren el color. Espérenme que se me olvidó. Yo en este caso voy a usar solo rosado, ¿ya? No sé si lo miran, ahí está rosado. El rosado, espérenme un ratito. Bueno, ya volví, traje ya tengo esto, ya. Ah, y me faltó el último ingrediente, el principal, que es esto, es silicona líquida. Tiene que ser fría, ya. Esta silicona es goma eva. Esto lo podemos utilizar para goma eva, papel, cartón, madera, plástico, tela, mostacilla, espuma de estireno, materiales de artesanía, etcétera, ¿ya? Bueno, esto lo compré en una feria, ¿ya? No, lo compré en una librería de esos que dicen bazar, ¿ya? Bueno, empecemos con esto. Primero se le echa la silicona al tazoncito, al tazón, ¿ya? Se le echa poquito. Vamos a esperar a que baje. Ay, no puedo. Ahí está bajando, como ven, no sé si lo verán. Ahí está bajando poquito. Bueno, ahí estoy, ahí como ven, lo estoy haciendo ya. Lo voy a poner en pausa un ratito, pero ahorita vuelvo. Voy a estar para que cuando se demore más, ¿ya? Bueno amigos, ya terminé de echarle, ¿ya? Ahora lo voy a tapar la silicona porque no se me seque. Y como ya les dije ya, el colorante es opcional. Ya les dije que significa opcional, pero yo les voy a decir otra vez. Opcional significa que si tú quieres nomás lo echas. Esto lo puedes echar solo una gotita. En vez de usar esto para rascar, yo voy a usar el de atrás. Bueno, estoy moviéndolo. Se mueve bien esto, ¿ya? Lo vas... Le voy a echar más silicona, ¿ya? Porque esto es totalmente muy chiquito y no se puede remover. Voy a seguir echando. Siempre se demora esto, como ustedes saben.
Ya le eché todo. Ahora voy a... Ahí están. Ahora le voy a echar el agua. Como ya les dije, poquito a poquito porque si lo echan bastante. Ya. Mientras cuando se va a despegar, miren, espérense un ratito. Cuando se despega así, es que ya está listo para moverlo con las manos. Ya, este es el momento para hacerlo con las manos. Ay. Y esta vez sí me salió el slime, sí. Ya. Este le hacemos así, le echamos más agua. Ya, porque si se te pega no importa. Miren. Así queda ya. Bueno, espero que les haya gustado este vídeo. Recuerden de darle a like, suscribirse, comenten y no olviden de... Espérenme un ratito. Ya, recuerden, recuerden de ir a los canales de mi amiga Ingrid Muñoz Becerra, también al canal de Ayun Salinas, ya, ir al canal de Fanny Margarita. En realidad ella no lo hace, pero su nombre real de mi amiga que lo hace es que ese es el correo de su mamá, porque ella recién... Espérame un ratito otra vez. Bueno, les voy a seguir contando ya. Este slime me impresionó. Ah, sí, le estaba diciendo de mis amigas. Bueno, recién le regaló su papá un celular a mi amiga. Y va a poder ahora sí con su propio correo. Pero igual vayan porque es súper bacán. Y es cool jugar con esto. Es como que si estuvieses... Yo nunca sabía que me iba a funcionar esto, se lo juro, por mi madrecita, ya. La que estaba viendo es que era mi mamá, ya. Bueno, espero que les haya gustado este vídeo. Les voy a decir de nuevo los materiales. Era silicón fría, ya. Colorante alimenticio, es opcional, se los digo otra vez. Opcional es que si quieres lo echas, si no, no. Pero si ustedes no lo echan, va a quedar blanco puro. Ahora silicón. Algo para remover y un bol y agua pura. No te lo puedes tomar, obviamente. Ya, espero que les haya gustado este vídeo. Adiós. Recuerden suscribirse, darle a like y comenten si quieren que haga más slime así, ¿ya? Miren, les voy a mostrar un ratito hasta que porque estoy súper emocionada. Yo nunca sabía que me iba a salir porque a mí nunca me salen los slime, ¿ya? Voy a echar un poquito de colorante, pero primero le voy a hacer esto.
está, miren. Es súper bacán jugar, pero si ustedes quieren hacer más slime, pueden hacerlo ya. Ya. Adiós, crafters. Adiós. Adiós. También recuerden ir al canal Hello Muffy en español y hay otro Hello Muffy que también es en inglés. Recuerden ir a Lulu99, a Martina y eso nomás. Chao.